Omubumbe w'ebunge ya Kitutu Masaba Muskiri Busairo Asintunda yende nigagendera kugwatoka egekabu kia magendero anene ase bunge y'ubunenchero ya moyo kwene kibuna gwikirani ale chire echo abete gwikirani abanenchi b'echinsemo echo ukwana chingeke echo omuskigi Busairo niga mochi bali bagendete kwamereryo abakoreri baye asate buna ere n'amagendero agendete gwikirani Asintunda yende nainde nigo mojumbo yegabora kongorika rwaba Kitutu wa Masaba Muskigi Clive Mbane Busairo asanzurige kabu kia magendero na kubwatuka enyumba ya dining hall gocha seskuru ya secondary ya Irianyi mixed secondary ime yewadi yiga ya Kemera okwanekereke iga gisero niga gendere ko bagakuliranga nachi kunyara ko bagakogendereria amagendero buna yiga asa genderere koba gakuba ketega bangi baye bagisiasa kagukwanira lyagendere ko bagagwikirania imeyo ewadi yiga ya Kemera baro bakuri gichigura tali onongo chabale bate engoko tirakora kindi tali kyara maetena magukuru isaransi ta acha ikeri gomaro likendere to eronge ituri ngitwara osiri St. Paul zoro tuba twabaete library nyachichi secondary ebirasi bibere na SMO estima lima ete binyorombera bitagwa estima twabere togotema konya ko restore kenyore keme mo buna tokonyore transformer yo inkonyora mambi naye na bekenyoru kya ukego ikere tali boyego esikemera e project na regendere tobonega ekenyoru kya mukoini kwa hivyo kama hujapata to kwa moyo kesho na utapata tali boyego asense mayage siasa nigagendere ko bagakohogania serikali kwenike kurigereria umwana wa inchi obotambe asikalinga bogimanigo bwako ngire yendo kolengana munera atebere ngamba chikunyara kwa bako bainse yerombe yalinda mwananchi elyo kwegerera omwananchi obotambe mtutu ataiva umatiang Rigathi Kalonzo Martha Karua Eugene Wamalwa wamugatere kurwe kone ali boyo na intu para otunga bitenge Sifuna Babu Gisairo Kibagendi Onyonka Ososi Orengo ono tubagatende kure konene igoro mwaro chibuna twabali gamole tigali mogere walisema atuingie Kisumu tuliingia ama hatukuingia tuliingia ama hatukuingia one storochi next ngokemba tole Homa Bay Eldoret tutaingia huko nigo wigagendere ko bagakobagikiria baraikuru asurongo rwagusinana nabo bagwikange serikali asikiria ngani ko bagendere ko bakongaino na kongainirego cyasegesa kukyo magusi nanene asa magenderero nonya to kuragera tumanyandi to gocha gutya kuragera ikiagera nonya ni numuri korungo sokugaki mukunya kubareta mukoreto umuntu uyo kunya kubayigorie binta igorete kare aye buno murai to gosoka epara yaito ya kurbosongo mpaka sotiki echinde chiko gari mukenge ngima eyaro turi gukuru gisero nigagendere ko bagakogania umugetutu kwene kibunango bwatale chikura nenjira ya moyo kwirobya bose bobachoryo bonene ububoro beire asagendere ko bagakobasegeta komo amagoro Fred Okengo Matiangi kunya gonchukana na kirasi kunya gutungaina engaki ya elire lakini tikatubale mereri mitinye yatigere ko chimutwa tali boyego 2027 ngotoko bekere kura endra ko tusabe ari turaba korere kasi enchire gwenerete tali boyego inko reporter getaseni kyo wanchite kyagatembe kuraiga asinseme chigacha Irianyi ewadi ya Kemera ebungane yabe Kitutu wa Masabe county ya Nyamira inche konkoro kwa Polycarp Okara